Snăn alum kơ jih jang găp djuê pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng sat blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei jih pul ah, anei tơ anei dua ayŏng adei. Kâo ti Dak Lak, ih ti Krông Pa, Gia Lai. Snăn hruê anei, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei si ih ƀuh, kơnuk kơna Yuăn klin ngă kơ djuê ana drei, pưk hma drei, êa djuh pưk sang drei si ih ƀuh. Drei. Kâo mơ̆ ih kơ ƀing ayŏng adei met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang, tui ayŏng adei kơmơi. Kâo gah Gia Lai, Krông Pa, ƀuôn Đê. Năm kâo Ksor Non. Sinh năm 80. Hrơi hrơi là tháng 2. Ngày 6 tháng 2. Thái Lan. Anei lu Yuăn klin ñu lĕ kơ ta là người xuyên tạc ñu lĕ. Người Jrai ñu lĕ. Nó chống đối ñu lĕ. Anak Jrai ƀe ta thâo mâo tơm chống đối Yuăn ôh. Anak Jrai ƀe ta, anak Đêga ta thâo mâo tơm mă lŏn ala Yuăn ôh. Anak Jrai ƀe ta thâo mâo tơm krư̆ Yuăn ôh. Anak Jrai ƀe ta thâo mâo tơm čăm Yuăn ôh. Yuăn anei dôk lŏn ala ta. Yuăn anei tơ sang ta, Jrai ta, phá rối an ninh ta. Jrai đoàn kết ta. Pơdjai ƀing met wa khŏm tuan ană plei pla ƀuôn sang ta. Leh ñu nao kơ anei ñu ngă. Ñu mă lŏn ala ta, ñu puh anak Yuăn ñu. Yua Krông Pa, Krông Pa mâo sa čô Yuăn. Mơ̆ng kơ amĭ ama kơ tơkeng hrơi. Hruê anei pô Yuăn anei. Anei Yuăn pô abih. Bưng ƀing anei bruă Jrai, Jrai ta ngă bruă Yuăn anăn. Thuê hĭ lŏn, brei hĭ lŏn kơ Yuăn abih, jing anak Jrai ƀe thâo mâo pưk, thâo mâo lŏn sang, mâo lŏn dôk dơ̆ng ôh. Anak Jrai ƀe ană plei pla ƀuôn sang. Anei jing tơlơi đaŏ ta, pơ ta mơnuih pô lŏn ta đaŏ Ơi Adai. Ñu lĕ ta đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ. Ñu lĕ ta lĕ Jrai đoàn kết phá rối an ninh. Ƀing ta nao mơ̆ rŏng anak Jrai ƀe ta lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai, tơ Noel ta pơmơ̆ng ơi lĕ, ih gum guôp čuă ngui ƀuôn anei sang anei sang dih. Tơlơi anăn ta. Pô Yuăn lĕ kơ ta ñu nao mă, đĭ nao pơ ta lĕ. Puh nao công an, puh nao bộ đội, puh nao anak ƀuôn sang ñu mă keo ta, mă mtao ta, leh anăn mă hlô mnơ̆ng ta, mă kăn areng ta, mă hring, mă lei ta, ngă tao hrơi lŏ hŏt, mtam čuh hrơi, mtam keo, keo, keo đet, mă abih. Dăm thâo mâo Jrai lĕ. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih trŭn ƀơi lŏn ala ta. Phá rối an ninh, chính Yuăn anei giết người cướp của. Chính Yuăn giết người cướp của. Pơdjai met wa khŏm tuan ta, pơdjai met ƀing arăng ƀuh hlâo arăng yap. Ih ƀuh yơh, pơdjai ƀing anăn leh anei yơh. Ñu dăp lŏn ala ta, ñu dăp keo mtao ta, dăp hlô mnơ̆ng ta, ñu mă mah ta. Leh anăn dăp anak dra anak dăm ta, sĭ čar anei, sĭ čar dih. Ih ƀuh yơh tơlơi Yuăn ngă kơ ană plei pla mơnuih ƀuôn sang ta. Tơ mơnuih ƀuôn sang ta lĕ, ta lĕ, ñu lĕ, anei, Ksor, anăn, ih Grôt lĕ. Ih Grôt mă ƀuh gah kơ plei mơ̆ ană ƀuôn, ih ƀuôn Hiu mơ̆ lah. Ñu anei kơ thăng anăn mơi wao ñu lĕ, mơi đĭ wăt ƀiên ñu lĕ. Kâo wăt ƀiên yua kâo ƀuh dôk hơdip, anei mâo thâo mâo Yuăn nao ƀu kâo, kâo ƀu đuaĭ ôh. Lŏn ala pưk sang đang hma kâo. Thŭn ƀai hrơi pă kâo čang wĭt ƀơi lŏn ala kâo. Ƀiă kâo wĭt ƀơi lŏn Hà Nội dih ôh. Lŏn ala kâo kâo wĭt, lŏn ala kâo kâo dôk, lŏn ala kâo kâo wai lăng. Ană plei pla mơnuih ƀuôn sang kâo mơ̆ mtŏm plang. Ĕp mă. Rin lơmơ̆n lơpa ai kơ ta. Ƀiă anai ƀơ̆ng anŏ Yuăn tơđar đưm. Mơ̆ng Yuăn nao anai, ƀĭt tơ ƀơ̆ng anŏ Yuăn anai. Ta ngă mơtam mơ̆ ƀơ̆ng. Kăm Yuăn nao anai rai abih kơ mtao ta. Kăt areng ta, mơnuih mơnam ta. Pơčlŭk čơlah ayŏng adơi anai, čơlah met wa khŏm tuan dih. Đưm đă ră hlâo dih. Ƀơi plei ih, hrup ƀơi plei kâo mơ̆. Ih čuh drơi ôn, ih ayŏng adơi ƀơ̆ng. Hĭ anai, mơ̆ drơi ôn anai, sĭ, ih sĭ kơ prăk. Mơ̆ drơi lơmô anai, sĭ kơ prăk. Prăk anai pơčơlah ta. Tơm prăk kơ tơm prăk kơ. Ƀing Yuăn anai, pơm nơč, pơm sur, pơm pơčơlah met, pơčơlah wa, pơčơlah ayŏng adơi. Tơm ñu lĕ ta Jrai. Ƀing ta năm ta Jrai ñu ƀơi Hà Nội ñu lĕ. Ƀing ta năm Jrai ƀơi Hà Nội, ƀơi xã, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh ñu lĕ. Tơm mơ̆ tơm nao tơ sang Yuăn phă pơrai anŏ Yuăn. Yuăn nao tơ sang anŏ ta. Phă pơrai ta. Mă krư̆, mă čăm, mă biêng. Ngă hmam dih krư̆. Đĭ dih klŏng lăn. Mă thu dih. Phak prăk. Ih ƀuh ih ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Anai ñu trŭn nao pơm sing kơ pơm. Ñu nao phă pơrai ană plei pla ƀuôn sang ta. Yơh leh, ană plei pla. Snăn drei hmư̆ leh jing adei, msĕ si mă ju Ksor Non ñu yăl dliê. Mơ̆ mâo lŏ mdê ôh ti ƀuôn sang ti Dak Lak kâo lah. Msĕ si ih ti Gia Lai mơ̆. Ih đaŏ Aê Diê. Mă krư̆, kăm khă ngă 25 ngă Noel hiêk hĕ ƀăng đơrôl. Ƀuh yơh. Mâo brei kkuh mpŭ ôh. Ƀuh yơh. Nao ngă pưk hma, ƀơi krông anai. Mă krư̆ hĭ digơ̆. Ƀuh yơh, digơ̆ jah mă prŏng ôh, sa sao dua sao đôč. Mă krư̆ yơh. Bi Yuăn dŭm čơngă mtam, 100 hectar, 1000 hectar. Tui jih, pla tiu, pla phê, bi rai, jih tăm dlek mrăng ih gah. Ih ƀuh yơh. Leh ñu lač sĕ lač ñu. Drei phá rối đoàn kết ñu lač. Gây chia rẽ ñu lač măn ñu, ih ƀuh yơh. Tơdah ñu thâo lŏn hrah kơnah mơñai čar Đêga. Ñu kah rai Đêga mâo jih mrơ̆ng dlê ôh. Mâo rai ôh, hlô dôk mrơ̆ng dôk, dlê dôk, ea dôk. Yuăn rai. Ea khuôt mơ̆. Lŏn kla mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ih đai Hồ Chí Minh rai. Ană Đêga čư̆ čhiăng drei kơnhâo bruă bi mdjiê jih. Sĕ đe dui anai. Dah ih krô Yuan tuh ia. Dah ih mda Yuan ti kơnăt, tơdah čăt jing Yuan bi mdjiê. Tơdah ih ƀun plei Yuan dôk mưč ti rĭč Yuan čuh čôč. Mâo lŏ soh ôh klei đe tui. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn. Hruê anei. Snăn yơh, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ur. Dôk kwưh kâo. Tơ anei tơ anăn tơ dih ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei ur anei, kơ klei kwưh kâo anei, drei ƀuh leh, aduôn ai wĭt lač leh. Hruê 27 mlan 7 thŭn 2023, si aduôn ai lač. Brei ih bi mpŭ kơ ñu jing mnuih pô lăn. Ih Đêga jing mnuih pô lăn. Si Yuan klin lač, Yuan klin lač Đêga amâo mâo djŏ mnuih pô lăn. Amâo mâo mnuih pô lăn, ih Đêga jing mnuih thuộc địa. Hlue Prăng năm 54, ih ƀuh yơh. Tơdah Yuan klin ñu tŭ ư kơ klei Đêga jing mnuih pô lăn pô čar. Yuan sĭt nik amâo lŏ mâo čar ôh. Si ngă, Yuan arăng srăng giải thể Yuan, Đảng Cộng sản. Ñu wĭt miền Bắc, ñu wĭt miền Nam, Trung phần cao nguyên, anăn jing lăn hrah kơnah mñê čar Đêga. Khua drei ƀham ñu lĕ ƀuh yơh. Ñu mâo lăn ôh. Anăn ñu lač, jing amâo mâo mnuih bản địa ôh, mnuih thuộc địa đôč. Ƀiădah, aduôn ai gưt mơ̆, aduôn ai amâo mâo gưt ôh ñu hngah. Aduôn ai lač leh, ngày 15 tháng 11 2023, hmei rất lo ngại ih hngah kơ Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn anei ƀuh yơh. Snăn, truh ti hruê, ti hruê. Anăn hruê 29, arăng iêu ñu hruê 30. Leh lŏ ti anăp anei mlan 4 thŭn 2024 ăt msĕ mơh. Arăng srăng lŏ iêu ñu dơ̆ng. Ti mlan 1 anei arăng iêu êmuh kơ klei ñu krư̆ ih pô mơ̆n yă ih ƀuh yơh. Leh tal sa. Hŏng ênoh krư̆ 8 thŭn ti Nam Hà. Krư̆ tal dua anei năm 2018 ñu lŏ mă anei. Mă êlâo ti 2002. 8 thŭn. Mă anei lĕ. Hruê anei lĕ, ñu mă hruê anei lĕ, thŭn 2014. Ñu krư̆ ti Gia Lai 14 thŭn. Ƀiădah ñu lač hlăm Công ước hŏng Liên Hiệp Quốc ñu ký leh. Klei đaŏ êngiê. Ya klei čiăng đaŏ, amâo mâo ăl čôñ ôh, đaŏ Công giáo hĕ, đaŏ Phật giáo hĕ, đaŏ Yơng hĕ, đaŏ msĕ si Mennonite hĕ, đaŏ Phúc âm hĕ, thuần túy hĕ, đấng Krist hĕ, dưi jih êngiê. Ƀiădah thực tế hlăm anăn, tơdah êngiê, si ngă ñu mă ih pô ƀuôn yă. Si ngă ñu mă ih vô niê, si ngă ñu mă ih krĕč ƀuôn yă, nai blang. Ih ƀuh yơh, Phú Yên, anăn drei ƀuh amâo mâo êngiê ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, jing công ước ñu ký, ƀiădah ñu amâo thực thi ôh, ñu amâo ngă ôh. Snăn yơh arăng êmuh ñu. Arăng lač kơ ñu si ngă, dŏ ih ký công ước hŏng Liên Hiệp Quốc, ñu lač si ngă, tôn trọng dŏ anăn, ƀiădah ñu amâo mâo tôn trọng ôh. Snăn, ñu hứa mrâo anei tôn trọng nhân quyền Liên Hiệp Quốc năm 2099 dih. Dôk 75 năm mơh. Snăn, arăng êmuh ñu si knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu jing snei. Liên Hiệp Quốc đang theo dõi, đang điều tra. Ƀuh yơh. Snei ñu đaŏ arăng lui ñu snăn. Arăng amâo lui ñu ôh. Snăn drei ƀuh yơh. Klei kâo lač. Yơh mơ̆ drei. Knŭk kna Cộng sản anei ñu jih mông leh. Êlâo adih ñu mčah, êlâo adih ñu rai yơh mơ̆. Tơdah ñu nao nao snăn. Ñu lŏ bi kdưt năm 2099, 75 năm dih mơ̆ dôk. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei lăn pưk, lăn sang, djuê ana drei, amâo lŏ ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh, ang anei drei rai leh mơh. Snăn yơh jih klei anăn ti anăp anei arăng amâo tŭ ôh. Leh arăng amâo tŭ, arăng srăng yua ñu pia áp lực, arăng srăng yua hŏng klei ngă anăn ñu srăng ktang hĭn, yua hŏng vũ lực, snăn yơh Yuăn klin ñu khăm čah, khăm dlưh yơh. Tơdah ñu nao tình trạng anei, yơh mơ̆. Snăn yơh, jih jang klei anăn, ƀuôn sang ih msĕ, ƀuôn sang kâo msĕ, hruê anei, Yuăn klin dôk tŭ juă, dôk ngă jhat ƀai, msĕ snăn dih. Snăn kâo ƀuh. Tơlơi anai, ta ƀuh lĕ, tơlơi Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anai. Čar gah ƀu thâo. Thâo jih yơh. Thâo jih, ƀuh jih yơh. Ƀuh jih yơh. Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ lĕ sa ta ƀơi anai yơh. Ƀu djơ̆ lĕ sa anŏ ayŏng adơi ta ƀơi Việt Nam yơh. Yơh lĕ. Tar ƀar lah. Tar ƀar lŏn ala anai, arăng dŏ kơsem lăng kơ hơdră Yuan ngă. Anai abih bang kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Yua kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dŏ lŏn ala ta dih anŭn. Yua kơ dŏ hĭ hrŏm tơm anŭn. Ană plơi pla ta ƀu thâo anŭn ngă. Tơlơi mơ̆ anŏ păng hơdră ngă anŭn. Ƀôn sang ta ƀu lui lah. Yơh lĕ. Ƀuh abih yơh kơ hơdră Yuan ngă. Ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ngă hmam dih, đĭ dih ƀăng klŏng lĕ. Dih lĕ ngă jơnum ƀôn anai ƀôn dih, yua kơ mơguôp ƀơ̆ng pơrĭt ƀơ̆ng huă ngă anŭn. Yuan anai pơrŭng pơrai sa ai. Ơ lah, ơ lah. Abih. Kơ ƀuh mơ̆. Tơlơi yơh tơlơi dŏ ngă lĕ anai xây dựng brơi kơ ta ĕp lăng. Ơ lah. Yă Mi, yă thị trường arăng ban dih. 30.000, 20.000. Ñu ban pơ ta. Tĕ đuaĭ ƀing công ty kơ. Lĕ yă Mi 2.000, 1.000, 1.500, 3.000 mơ̆. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Tui mơ̆ anŏ đĭ kyar ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ ñu blơi kơ ană plơi ƀôn sang ta anai. Yă tơm anŭn. Ñu tĭng yă rai abih yơh, wơ̆t kơphê ih, wơ̆t kơtor ih. Wơ̆t plôm ih, wơ̆t rơtak ih. Yơh. Ƀơi mơtai ih. Ñu blơi. Mơ̆ lĕ anŭn ñu kăk čreh ƀe ta ñu čuen ƀơ̆ng hrăp ƀe lĕ anŭn. Ñu păr toh anai lŏn anŭn tuh anŭn ê anŭn. Wơ̆t čuen anŭn ƀarăng arăng lĕ brŭ anŭn. Hă anăk Jrai ta djai. Ƀuh yơh tơlơi ñu mơdĕč ñu mơdĕč ngă anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta mơnuih nơnang anŭn, ngă bruă, čoh bruă ngă hma. Mơ̆ lĕ, mơ̆ng mơ̆ ƀai bruă anŭn anŭn ñu lĕ. Anai tơlơi lĕ kơ tơlơi đaŏ dơ̆ng ăt sĕ mơ̆ tơlơi đaŏ. Ñu lĕ lơnge ñu lĕ tơlơi đaŏ. Tui mơ̆ lơnge. Ñu lĕ brơi tơlơi đaŏ, tui mơ̆ brơi. Anăk plơi pla Noel mơ̆ brơi. Anăk plơi pla, anăk plơi pla, anai hyu čuă yang tui tŭk mơ̆ ƀôn anai, ƀôn dih mơ̆ brơi. Ƀuh ñu lĕ tuyên truyền ñu lĕ. Pă mơ̆ tuyên truyền, ñu hŏ chính xác, cộng sản anai tuyên truyền. Chính xác, cộng sản anai ma quỷ. Satan, ma quỷ. Cộng sản. Ƀing Yuan anai, năm hnŏč, năm mơdĕč, năm dar, năm plư, năm plač, năm plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ƀu ta mơnuih pô lŏn ƀu dưi ngă hma. Ƀu mơnuih ta mơnuih pô lŏn ƀu dưi nao čuă ngui lĕ. Ƀu ta ƀôn sang mơ̆ ƀu dưi nao lăng ƀôn, ƀôn anŭn lĕ. Ƀuh ta dưi kơ ta mơnuih plơi pla ƀôn sang ta. Ngă sang čăm ƀiêng hĭ sang lĕ. Ngă sang lĕ. Tuah hĭ, tuah hĭ, čuk hĭ, sĕ lĕ, ƀă ê lĕ, tlă anai ê aksit lĕ, anăk plơi pla ƀôn sang lĕ. Ih ƀuh yơh, lŏn ala ta lĕ, ngă ê lĕ ƀu bồi thường kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh tơlơi ñu ngă. Ñu čang mă, mă, ñu čang mă ngă, tơlơi anŭn ƀuh Yuan klin. Lah. Snăn jih tơlơi anŭn drơi mơ̆ dưi hơdip ôh dêh. Drơi mơ̆ dưi hơdip drơi đuaĭ. Drơi đuaĭ drơi hưn hŏ dun ai, čang bi răm kra. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn lu leh, bản báo cáo drơi hưn leh, čih leh. Đích thân kâo pô brơi ti ngăn dun ai thơ̆ng mơ̆. Mrâo anai ngày 20 tháng 1. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Drơi hmăng hmưi dun ai srăm kra. Mă wĭt lŏn ala yua drơi. Drơi jưh mơdơi tơlơi ñu jing hlŭn. Drơi bi hmăng snăk tơlơi anŭn, msĕ snăn. Brơi ñu pơwĭt abih ƀing dŭp ƀing dŭp sang krư̆. Snăn. Brơi pơwĭt jih, tơlơi anŭn yơh. Snăn tơ anai mông jih leh. Ih lŏm jưh mơdơi dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.